ask you to introduce yourself one by one, if you don't mind doing it, and I'm gonna translate one by one also. Thank you. Hello everyone. I am Wendy from Our Stock Design, based in Singapore and Barcelona. คุณเวนดี้นะครับ based on Barcelona also โอเคก็ทำงานทั้งในสิงคโปร์แล้วก็ที่บาร์เซโลนาสเปนครับ Hi, I'm Priscilla from Studio Juju. Hi, I'm Timo Wong from Studio Juju too. Okay, hi, my name is Melvin, and my company is called Desinary, so we are also from Singapore. Hi, my name is Kai from Studio Nom, Singapore. and I'm PC from Exit and also Industry Plus, the latest brand. โอเคครับก็อันนี้แนะนำตัวเป็นชื่อก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นสิงคโปร์ทั้งหมดนะครับ Please feel free if you have any I mean you can answer any questions and if you don't want to answer any question that's fine too โอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆถามไปทีละคำถามนะครับเพราะว่าคนเราเยอะนะครับก็จะค่อยๆถามไปทีละนิดแล้วกันนะครับคำถามแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของงานออกแบบของแต่ละคนนะครับว่ามีพื้นฐานยังไงแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับครับ Okay, one first question is could you explain your works what area of design are you working on and in which subject or do you have any particular theme that you are working on? So we mainly do furniture and interior design in Singapore. Quite a few of us are lecturing as well in design schools. ก็เป็น yes I'm gonna translate one by one anyway ก็เป็นfurniture design นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนด้วยนะครับที่ what school are you teaching นายางโอเคก็คือที่สถาบันนานยางสถาบัน Fine Arts ของนานยางเรียกอะไรศิลปะโรงเรียนศิลปะครับโอเค next Studio Juju, we do mainly furniture in the beginning, and we started exhibiting in Milan about 4 to 5 years ago. So ever since then, we started working on projects that are quite variable. It could be interior design, furniture, and product as well. And both ourselves, we teach at NAFA as well, the same school as Wendy. And we conduct studios for National University of Singapore as well. โอเคก็อันนี้สตูดิโอจูจูนะครับ2คนนะครับก็ทำงานเฟอร์นิเจอร์เป็นงานหลักแล้วก็ออกแบบ Product Design ไปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สอนที่ NAFA เหมือนกันเหมือนกับคุณคนแรกนะครับแล้วก็สอนอีกสถาบันหนึ่ง another school is what's the name of NUS National Singapore นะครับ University ครับ thank you Hi, so I run Desinary, and basically Desinary started out doing like small furniture pieces, and then after that we moved on to work on like smaller products like lifestyle products like ceramics, a bit of household items, and then currently we're exploring a lot of collaborations with like fashion designers. So we try to keep ourselves in a sense we don't want to just stick into one area, we just like to explore like different disciplines of design. Yeah, so like with 3 of them also lecturing in NAFA, Nanya Academy of Fine Arts. โอเคก็เป็นอาจารย์อีกแล้วเหมือนกันครับแล้วก็อันนี้จะทำ Product ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากกว่านะครับแล้วก็กำลังจะมองหาช่องทางที่จะเข้าร่วมงานกับพวกที่เป็นแฟชั่นดีไซน์ด้วยนะครับนอกจากนั้นครับโอเค next Hi, I'm from Studio Nom. Our company actually focuses more on the hotel and hospitality industry. So we actually design items for the hotel, all the buffet setup, all the food, all the trolleys. Currently, we are still focusing a bit on furniture and a bit on lifestyle products. So yeah. ครับก็อันนี้จะต่างกันนิดนึงครับก็จะออกแบบเกี่ยวกับพวกของใช้ในโรงแรมนะครับแล้วก็hospitality ต่างๆนะครับแล้วก็คิดว่าจะเริ่มทำ lifestyle product ด้วยนะครับครับ Before that, I'm not feeling very well, so if I do cough halfway, I'm sorry, excuse me for.
but Exit is actually a furniture design and interior design company which set up in way back year 1996. So currently I'm doing more into furniture and consultancy work on a startup company and brand building as well. So at this point of time I'm working on Industry Plus and then we try to build this brand as much as we can. That's our background. ครับก็เขาขอโทษนะครับที่อาจจะคุยไปไอไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่สบายนะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวข้องกับอินทีเรียแล้วก็ sorry your studio name Exit Studio ครับชื่อสตูดิโอชื่อ Exit นะครับแล้วก็ก็เมื่อกี้ฟังทันป่ะ นะโอเคครับโอเคว่าlet's move to a big question. Can you explain? Do you think your designs reflect the cultural perspective, or do you get any influence from Asian culture? Quite hard, right? Well, I guess I can't answer for everyone because I think all of us are different in our own practice. I think in our opinion, working in Asia, it's a liberating, quite a liberating experience. The environment, especially in Singapore, whereby culturally we are not really that. I wouldn't say not strong, but we are not that old. We are quite a young country. So in terms of the influence we have, is actually quite international. So it's an area that it's a country that is really quite liberating in the way we practice design, the way we look at design, even the way we think. Yeah. ก็สำหรับสิงคโปร์เองก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศเพิ่งเกิดใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วก็คืออยู่ในเอเชียนี่แหละแล้วก็พยายามที่จะดึงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยพยายามจะดึงออกมาใช้นะครับโอเค and what is the main obstacle of Asian designer? Quite hard. Who wrote this script? I think. PC has an answer. I think through observations, through the period of time that I have been working with some designers to produce, I have a chance to work with Nando, and now I have a chance to work with Mr. Nakamuta, and working with many designers. Like now, Industry Plus has 8 designers that we're working with, and what we've discovered is there are really great talents in around Asia regions, but I think the problem that we had is how do we distribute the designs in the end of the day? I mean, you can design today, but you can disappear tomorrow. So how do you distribute your design? So we realized that we have to work with designers in a way that with the network and also with the productions knowledge that we have to execute for designers and provide a platform for them to show, to expose them, and then also to provide a market for them. So that's the most challenging part in reality wise. Design, this is how it works. That's the most challenging part. When you say distribution, you mean what do you mean by distribution? Well, it depends. You have many ways to work. Either you work as a designer working with other brands or manufacturer, or whether you are a designer and you're a producer yourself. So it depends on which way you're working. But if you're working independently, I think is how are you going to distribute your products? How are you going to sell your products? So if you have you have to work with others. You can't work on your own, and network is one of the most important aspect that every designer should try to build
from, and also lots of communication requires in this aspect. A brilliant design will not be brilliant if it is not being exposed and being communicated and also not being sold. It's not a successful design. So that's what we discovered. เอาสรุปสั้นๆนะครับก็คือปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทางนี้บอกก็คือคิดว่าเขาใช้คำว่า distribution นะครับแต่ว่าจริงๆผมแปลเอางี้แล้วกันว่าคือการที่เอางานของตัวเองเนี่ยออกไปสู่โลกภายนอกให้คนได้เห็นกันนะครับซึ่งมันรวมไปถึงเรื่องของการที่เราต้องมีเครือข่ายที่จะเชื่อมต่อระหว่างตัวดีไซเนอร์เองนักออกแบบเองตัวผู้ผลิตแล้วก็ตัวตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าสิ่งนี้สำคัญมากที่ถ้าเกิดเราออกแบบมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้รับการเผยแพร่ให้ทั่วถึงเนี่ยมันก็จะจบเหมือนว่าออกแบบมาแล้วจบแล้วตายไปภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ Okay. Any other opinions from you guys? Maybe just to add on to what PC was saying, I guess Singapore is a port city. It's a city about trade. We don't have so many producers and makers, which is why in some ways the designers need to be very inventive to come up with new models, whether is it for distribution or whether is it self-production. Eventually we need to find ways. So that's one of the reasons why a lot of us go abroad to exhibit, because we don't have a local market, unlike in other parts of Southeast Asia, like in Thailand for instance, where there may be many more makers. So we need to create our own model in that sense. ก็สำหรับสิงคโปร์เองเนี่ยเป็นเมืองท่านะครับแล้วก็เป็นเมืองที่คือมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าทรัพยากรในการผลิตเนี่ยมากเท่ากับแถวที่อย่างที่เราอยู่กันเพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาทำงานเนี่ยเขาเลยต้องหาวิธีใหม่ที่จะทำงานแล้วก็จะต้องนอกจากออกแบบแล้วต้องหาวิธีที่จะไปทำงานไปผลิตกับที่อื่นให้มากขึ้นแล้วต้องคิดวิธีการทำงานขึ้นมาใหม่ซึ่งอาจจะแตกต่างกับที่อื่นนะครับAnything you want to add? No. For Studiodome, we actually have for one of the obstacles we face is that when we fabricate our things locally, the cost is very high, so the profit margin isn't that great. So that is a problem for us. So we will try to look maybe to Indonesia or Thailand to produce it cheaper, but yeah. So design-wise, I think we can still play around, but it's just that the cost of materials in Singapore, because we have to import, is a bit high. โอเคสำหรับเขาเองก็คิดว่าในสิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ยมันต้นทุนมันสูงมากๆเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปมองที่อื่นๆบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างอินโดนีเซียอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะช่วยให้มีมาร์จิ้นในการทำงานเนี่ยมากหน่อยไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะครับโอเค Are we too tight Can we talk like just say how do you come into this profession? What inspired you to become a designer when this is make more personal and easing things up, okay? You start? I was in art education in college, so I practiced my art last time, and it was going to exhibition like a design exhibition and product exhibition and arts exhibition that I realized that this is something that I want to practice. So it's kind of fun because design is a discipline because it has to combine the freedom of arts with the constraints of technicality. So it is a struggle. So design is a constant struggle every day. โอเคก็แบ็คกราวด์ก็คือเป็น
เขาเรียกคารุอาร์ตนะครับแล้วก็ไปเจองานดีไซน์แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่อยากทำก็เลยก้าวเข้ามาสู่โลกของดีไซน์แล้วก็คือรู้สึกว่าดีไซน์เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกมีปัญหาให้แก้อยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเขานะครับโอเคanyone I can share a bit. Actually, I was gonna be a pharmacist. So that's interesting yeah. But then when I was doing my in college, I realized the only reason why I like biology was because I got to draw like the diagrams of how the heart works and things like that. And then I realized like it's like I'm just doing what my parents wanted me to do. So after I finished my A levels, I had 2 years of national service, and that really gave me time to think like what I really wanted to do. I didn't know I wanted to get into design. So actually, when I entered arts education, I thought I was going to go into fine art. So it's actually through the process of it's a long journey for me. Yeah. So like through my foundation years, then I found that like furniture design was quite interesting. So that actually got me interested into furniture and then product design. Yeah. ก็เริ่มต้นมาตอนแรกคิดว่าจะเป็นเภสัชกรนะครับชอบชีววิทยาแล้วก็เนี่ยแหละแล้วก็ไปเป็นทหารอยู่2 ปีแล้วก็รู้สึกว่ามีเวลาคิดเยอะเลยว่าทำอะไรดีนะแล้วก็รู้สึกว่าสนใจเฟอร์นิเจอร์นะแล้วก็เลยค่อยๆกลายมาศึกษาเรื่องศิลปะแล้วก็ได้ในที่สุดก็คือได้มาทำงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์ครับ Thank you I grew up in a very we call it a kampung environment, which is which there isn't much of a technology, so most of the toys and most of the hobbies are all self-built and self-taught. So since young, I like to see things in a more three-dimensional way. I have a good fine art background, and then I discovered design school, and then I realized that I would like to express my thought in a more three-dimensional way instead of two-dimensional. So that's how I got involved in design till today still. ก็โตมาในบ้านที่เรียกว่าครอบครัวอยู่ในสังคมที่ในกลุ่มที่ทำของเล่นกันเองตั้งแต่เด็กนะครับก็จะชินกับการสร้างของจับของอะไรที่เป็น2 มิติ 3 มิติขึ้นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พอได้โตมาอีกนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยการได้เรียนดีไซน์นี่คือสิ่งที่อยากจะใช่น่าจะใช่ในการทำงานก็ลองจับโปรดักต์อะไรขึ้นมานะครับโอเค thank you I think my reason is of going to design is pretty straightforward. Back in secondary school time, I didn't really do well in school. All the exams just managed to pass every year. So I failed my exam sometimes. So but then I find joy in my art class. So I find myself staying over after school in the art class to do my art homework. So I was pretty close to my art teacher, and she exposed me to a lot about art. So subsequently, I managed to pass my O levels, which is the exam that you have to take to go to school that is quite specific, like polytechnic or junior college. So I managed to get into a polytechnic, and when I looked through the whole list of schools that I can go to, marketing, business, design, I know immediately design was something that I want to do, and there's no exam that I have to take. But I was wrong. There's a lot of exams to take, especially mathematics and engineering subjects. So, but I managed to get by the whole course pretty well. I really enjoyed myself, and into the last year of my studies, I started working freelance. So I can say that I have a passion for design, and I never stopped working ever since I started studying design. So it was built up through time.
it wasn't a specific person or specific subject that got me really into art or design. It was just through time things that I was exposed to, and gradually I started working in the design studio and started my studio on my own. So for me, I believe that design is a very big part of my life. I think about my work before I sleep, and I wake up and I start thinking my work. So it's fused into my life, and I don't feel I'm working or I don't feel I'm resting at the same time. So it's pretty much for me like that. ก็บอกว่าที่มาดีไซน์เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรียนวิชาการไม่เก่งนะฮะก็เลยลองหาดูว่าจะเอ็นเหมือนเราสอบเอ็นนะว่าเข้าอะไรดีนะที่มันไม่ต้องใช้วิชาที่แบบต้องสอบนู่นสอบนี่ก็เลยเหลือดีไซน์นี่แหละเป็นสิ่งที่ใช่แล้วก็พอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าชอบแบบกระทันหันแต่ว่าเป็นการที่ค่อยๆซึมซับทีละนิดทีละหน่อยจนเข้ามาแล้วก็กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของดีไซน์ก็กลายเป็นว่าแม้กระทั่งจะนอนจะกินอะไรเนี่ยก็ยังคิดแต่เรื่องดีไซน์อยู่ก็คือเป็นเขาเรียก obsess แบบว่า you obsess design right okay let's talk about your studios each of you studios do you when you start your own studio how do you know that it's going to be okay or it's going to be running perfectly for like the next 5 years or do you have plans for it or you just keep on working until you find some way to go? I think design is a profession that allows you to continuously reinvent yourself. So it's constantly evolving. I think I should skip forward a bit. And perhaps if you can create certain framework, like for us, we try to create certain frameworks in which we know we can continuously create new things. For instance, taking a sabbatical to a workshop in the Bavarian Forest in Germany, and so we know that we can all meet up because my studio has 4 partners and we're from different countries. So we know we'll meet up once a year at this place to create new things. And yeah, setting this kind of framework help us to continuously reinvent ourselves. ก็วิธีของเขาก็คือเขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาพยายามจะค้นพบตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับโดยที่ในสตูดิโอเนี่ยมีคนอยู่4ชาติ four nationals right and แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยจะไปคุยกันในป่าที่เยอรมัน German forest in the woods โอเคก็เป็นโรงงานทำแก้วที่เยอรมันนะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเพื่อที่จะหาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยมีความเชื่อมั่นที่จะทำว่ามันไปได้เรื่อยๆเมื่อเจอของใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะต่อแล้วก็ดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆครับโอเคครับ I think sometimes when you're going really well, you have a lot of magazine exposure and you have a lot of exhibitions, or you have a lot of people coming to you to want to work with you. You can be easily motivated, but it's only when things start to slow down a bit, and maybe you don't have so many people coming to you anymore, or maybe you don't have that much interest in magazines, but yet you are still thinking about design. You are still thinking about what project should we do? Or hey, this project is interesting. Let's do it. And you know that you can still survive. You still have money in your pocket, even if maybe there's not so much interest in you. Then I think that's when you know that your studio can keep going. I think this is what is for us, because it's not always that you will hit a very good patch. Sometimes you come down. And I'm sure all of us here, even for all of us here, even if we are accomplished or not, there will be times when we are down. But you still have money in your pocket. You're not that hungry yet. And you realize you can still keep going. Yeah, I think that's when you know your studio can keep going, because you are still creative up here. Yeah, I think for us, as long as we are still creative up here, I think our studio can still keep going.
whatever happens, keep Yeah. going. Yeah. Uh-huh. Until maybe you have no more money. Then you realize someone come along and help Uh-huh. you because you have been quite nice. so I think that's when you realize, hey, you can still keep going even you have no money because there will be nice people along the way that will help you. But do you how do you how can you make sure that you expose to media enough? I mean, when you're down, do you have plans to like expose yourself more or just let it go that way? I think when we are down, we continue to work. Yeah, to have projects. Yeah, it's a good time also to start exploring things that are more of a self initiative. Yeah, when maybe there are not so many commercial projects, then there's this pocket of time where you can be a bit creative on your own. Yeah. So then again, you will still have that ability and chance to do your own project. โอเคก็ถามเรื่องว่าถ้าตอนที่มีงานเขาบอกว่าตอนที่มีงานเนี่ยมันก็แบบเหมือนเวลาที่มีสื่อมาสนใจเนี่ยมันก็จะงานเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีบางช่วงที่ไม่มีงานในช่วงที่ไม่มีงานสิ่งที่เขาทำที่สำคัญที่สุดคือพยายามทำงานต่อโดยที่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มขึ้นมาเองดังนั้นเขาก็คือคิดว่าตราบใดที่เขายังพอทำงานได้แล้วก็พยายามที่จะทำต่อไปเขาคิดว่าคือเขาบอกว่าอธิบายว่าก็ยังตราบใดที่ยังมีเงินอยู่บ้างเขาก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ผมยังไม่ได้ถามนะว่าถ้าไม่มีเงินเลยจริงๆจะทำยังไงเมื่อกี้ยังไม่ได้ถามนะแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลองถามดูว่าถ้า worst case จะเป็นยังไงนะครับโอเค Okay, for myself, I think I realized I wanted to start my own practice when I was working in London. Even when I was having a full-time job, I was working in a branding agency. So I always found time like after work to work on my own projects. So when I came back to Singapore, I realized that even if I find a full-time job in Singapore, I'm never going to be happy just working for someone. So I decided to take that leap of faith and start my own studio. But I'm not a business person, so I have no idea and no like sense of security like what's going to happen if I started this on my own. So I was talking to my friend about it, telling him like all my concerns. And the best piece of advice he gave me was actually he told me to just focus on designing a really good product, something that's really sincere and honest, and then things will start to fall in place. And I think in a way that has worked quite well for me. And I think so far, I mean, my studio has only been around for about 1.5 years. The people that I've met along the way have been very helpful. And then recently, I had my partner who's standing at the back. She's helping me with the business side of things now. So like it's a huge burden off my chest as well. Yeah. ก็เหมือนกันครับก็บอกว่าเคยทำงานอยู่เอเจนซี่ที่อังกฤษนะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับแบรนดิ้งแล้วก็รู้ตัวว่าระหว่างนั้นเนี่ยก็ทำงานของตัวเองมารู้สึกว่ามีไฟที่คิดว่ายังไงก็ต้องเปิดอะไรเป็นของตัวเองให้สุดพอกลับมาสิงคโปร์ก็เลยเปิดบริษัทของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะทำคือตอบคล้ายๆกันครับคือว่าระหว่างที่ไม่ระหว่างที่เริ่มงานขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีความแน่ใจหรอกว่ามันจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้แต่ว่าวิธีการที่คิดว่าตัวเองทำได้คือทำงานตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วคิดว่าสักวันหนึ่งงานเนี่ยจะพาให้เราไปถึงจุดแล้วก็ของเขาก็โชคดีว่าเขามีพาร์ทเนอร์มาช่วยดูเรื่อง business นะครับก็อยู่ข้างหลังแอบดูข้างหลังก็ได้ยืนอยู่ข้างหลัง นะครับก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะช่วยให้หลายๆราบรื่นขึ้นนะครับโอเค thank you For me, as with any new things, there is always a risk involved to starting something new. So to actually minimize the risk, you have to actually research on your target market, which area you are actually designing for. So you don't actually be like designing for broad market, but not really focused. So the first 1-2 years will be very tough, as you need to build up your contacts and your exposure to the media. But once your contact is established, I think it will be much smoother. And as more people get to know your company's name, yeah.
ก็บอกว่าปีแรกเนี่ยมันหนักหนาสาหัสที่สุดเลยเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะต้องทำยังไงให้มีคนมารู้จักเขาให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามจะศึกษาเกี่ยวกับตลาดที่เขาจะเข้าไปนะครับแล้วก็เขาคิดว่าหลังจากเมื่อเขามีของอะไรอยู่ในมือบางอย่างแล้วเนี่ยในปีแรกที่ทำให้มันเกิดชื่อเสียงได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันเป็นเรื่องง่ายที่จะต่อออกไปมันไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะรันต่อไปได้นะครับถ้าเขามีอะไรอยู่ในมือแล้วตั้งแต่แรกครับ Sometime I would ask myself, what have I gotten myself into? To be honest, but I guess what kept me going all these years is it's really passions and my imaginations, because I need to express myself in some way that I can communicate to others so they can understand my work better. So I guess the studio has been around for almost more than 15 years right now and is still going. And I guess the only thing is passion that has been driven me till today. I'm still doing it, and I can't think of doing anything else other than design. Well, I have to say along the way, there was up and down. You know, I did struggle quite a fair bit, especially the beginning part. But starting the studio, there wasn't any kind of like thinking of like how much money you're gonna make in the first place. It's more like how can you express your design and share with others what you have and let them understand what you're doing. So that was the only thing. And when you have good design, good work, people can tell the level of passion that you've got, and I guess the money thing will come in slow by slow. And the other thing is I love traveling. I guess in this industry it allows you to travel quite a fair bit. So the exposure, the experience, what you see and where you are and the culture, I think it's a wonderful thing to be in this trade. Yeah, I guess that's what I can share. ครับก็เขาก็บอกว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่สิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับเขาเนี่ยคือความมุ่งมั่นแล้วก็ความลุ่มหลงในงานดีไซน์ของตัวเองนี่แหละว่าทำยังไงก็คือตอนแรกเนี่ยอย่าไปกังวลกับเรื่องของเงินมากนักนะแต่ว่าให้สนใจกับความใส่ใจที่จะออกแบบให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ถ้าเรามีจุดนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆบิ้วทั้งชื่อเสียงทั้งตัวเนื้องานออกมาจนกระทั่งเดี๋ยวเงินมันจะไหลตามมาเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อธิบายนะครับก็โอเค thank you another next question I think since you are from Singapore I heard I talked with some Singaporean designers and they said that Singapore they value I mean in terms of parents they want their child to be more like doctor or lawyer or financial service profession. How do you feel when you were like, okay, I want to be a designer and you are a designer in the society, and then what do you have any like, is it pressure for you to be the designer? Okay, personally, my elder sis is a doctor, and both my sisters are teachers. So I'm actually a bit off the track. So my parents, they are okay with it as long as I like what I'm doing. So I think at the moment it's okay. I might not be a doctor or a teacher, but I mean it's what I do. So yeah. ก็โอเคนะครับก็พ่อแม่เป็นครูแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนพ่อแม่แต่ว่าก็คิดว่าตัวเองก็โอเค you happy and how about your parents are they They are okay. okay right great
I think the only pressure that I ever get is if I don't perform my best as a designer, and I think a lot of times this question has been asked if would you wanted to be a doctor or a lawyer, profession that could earn a lot tangibly. I guess if you don't have the passion for it, no matter how much you want to be a doctor or a lawyer, someone important, if you just don't have the passion, you cannot be that person as well. Yeah, but if you could divert your passion and be very true to yourself, what you really want to do, even if you're not a designer, even if you are just a painter, or if you're just doing you're a cook, if you can do something really well, I think you as a person, you are valued by many people and you are respected by many people. So I think there's always a part for everyone to play, or everyone has their own destiny. So you don't have to form yourself to what maybe your parents or society wants you to be. Yeah. ก็ตอบมาคล้ายๆเดิมครับก็คือ passion ก็คือสิ่งสำคัญแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วดีเนี่ยก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เลือกแล้วก็ทำให้ดีที่สุดได้นะครับก็ไม่ต้องกังวลกับแรงกดดันจากสังคม You want to add something? It's okay. Okay. มีใครอยากถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยว Too many mic ฮัลโหลครับ ผมถามเป็นภาษาไทยนะครับ ครับ ก็เห็นว่าเป็นทีมดีไซน์จากสิงคโปร์เนี้ยผมแล้วก็เห็นดูจากผลงานที่บูธที่เข้ามาก็เลยบอกว่าเหมือนกับที่สิงคโปร์เนี่ยมันก็เป็นเอเชียแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับในย่านเอเชียเนี่ยก็ในเรื่องของสถาปัตยกรรมหรืองานดีไซน์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจริญแล้วก็เติบโตไปได้มากเรื่องของสเกลของเมืองก็เลยอยากเหมือนกับอยากรู้ว่าที่ตอนที่ทำงานที่สิงคโปร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานดีไซน์ที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยได้ทำงานร่วมงานกับสถาปนิกหรือว่าอินทีเรียบ้างไหมหรือว่ามีการได้ develop งานเนี่ยไปสู่เหมือนกับตอนนี้เราเป็น product อยู่แต่ว่าได้ develop ได้ไกลกว่าสโคปของ product ที่มันร่วมอยู่ในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นบ้างไหมเพราะว่าเหมือนสิงคโปร์ตอนนี้มันก็เจริญขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมกับการที่เมืองมันขับเคลื่อนไปอย่างเร็วมากเพราะว่ารัฐบาลก็เหมือนกับพัฒนาในเรื่องของดีไซน์ในพวกนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวจะค่อยๆถามถ้าผมหลุดอะไรก็ตอบแล้วกันนะโอเคsince Singapore is quite developed in terms of design and architecture do designers have opportunity to work with international architects or designers and also do government support designers and design society Singaporean the question is do you have a chance to work with international architect or designer when right ใช่ป่ะ or your develop your products to export with architect with more sculpture or something of interior how about you thinking with your studio your style I think he means when you develop when you design something do you think you have a chance that you can work with international level architect or designers beginning with your product and expose it more and develop it into something else bigger and larger ใช่ป่ะI think recent years for many of us and as well as a lot of Singaporean designers who are starting out on their own, we took part in exhibition in Milan, London, worldwide, and even some of us started developing our own brands like PC himself. He's the one who started Industry Plus, who represented quite a few of us. So we designed for the brand that was developed by a designer himself. So that is another way of
what you were talking about showing your design, what you have created to the world. So on another part, it's a lot of the graduates or Singaporean designers, they after graduating, they went overseas to work, or some even went overseas to further their studies. So I guess there's a lot of Singaporean designers going out of the country to show their work, to study, to work with great architects. So we do have designers who work with very well-known famous architects like Omar, Zaha Hadid, all this. So after their work with these architects or their work with these famous designers, they carry on to start their studio, or they continue to progress their career out of Singapore, or some of them do come back. So I think this whole transaction of people going out and coming in, I think it helps to communicate what Singaporean design is about, and more people know about Singaporean designers, what they are doing, and the architects of Singapore, the designer of Singapore, how are their works like, and it's very well communicated. So in that sense, I would think that we already achieved something in communicating the work, apart from just selling products that are designed in Singapore. It's the design that we are trying to communicate, not just the product. So if the design could communicate Singaporean design, and I guess the product itself is already ready to be accepted by on an international level. ก็ขอบว่าก็มีดีไซเนอร์สิงคโปร์เนี่ยก็ออกไปทำงานกับคนทั่วโลกแล้วนะครับแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นซาฮาฮาดิดใช่ไหมครับแล้วก็คือคำตอบก็คือใช่อะก็ได้ลองออกไปแล้วก็มี exposure ก็คือได้เปิดตัวเองแล้วก็เป็นที่โลกเริ่มจะรู้จักว่ามันมีดีไซเนอร์จากสิงคโปร์ออกไปก็คิดว่าคงไม่ช้าคงจะได้มีอะไรมากขึ้นจากนี้ครับ sorry Hi. I heard that some of you have a chance to work in the international level, like a big brand in Europe. Could you please show us some of your work? We did prepare some slides and presentation, but it may not be. Do you have? Okay. We don't have. Okay, some of us we did design for some overseas client, and we have some slides, but they are not for those clients. But we'll just show you anyway. Just a quick one. Please. Yeah. Okay. Thank you. Okay, this is a work done by us, Studio Juju. We were awarded the Designer of the Future by Design Me in 2011. So it was a project that was conceived for both Design Miami and W Hotel. It's like a joint collaboration that they had to give this award. So the whole team that was the brief given to us was about conversation. So you could do anything you want, and you can design something that has to do with conversation. So when we heard the brief, we decided to do a space that could help to bring people together. At the same time, it doesn't enclose itself to contain, but you could get in and out easily. It's like a space that you delineate with lines. So it's more like a sculpture. So we started off with sketches and small models. So we're trying to create this space that could help to bring people together without constructing too much, putting skin over it or a very big structure. Instead, we want it to be really light. So I'll just go through very quickly the whole process of designing and making it.
So we make really small model. This is just about like a 1:50 size scale model. So we just use blue tacks and paper and put them together. It's like a tent. So this is how small the human is. So we got into production. So we explore the paper mock-ups. I think the whole thinness of the paper, the quality of the paper feels very light. It makes the whole space feels very light and inviting. So we decided to use a material, a sheet metal that's really thin to construct the whole structure. It's metal and it's done out of laser cutting. So you get a person welding it. So it's something that we want it to be constructed and deconstructed easily, that we can put in the box and ship over to anywhere we want it to be. In this case, we have to ship it to Switzerland in Basel. So it has to be really quite compact. So it could be taken down. Powder coated. And we put it out in the factory. And then after that, we put it in the box. And we ship it to Switzerland. So this is in the exhibition ground. So this piece of work was done for this exhibition, the brief that was given to us. Subsequently, W bought a piece for the New York office, and then as well as Singapore. So this is in Hong Kong. This is the second piece. Yep. So subsequently, we continue to work with W on another project, which is for the W Singapore, Sentosa Cove. Not here. So if you know W Hotel, in any W Hotel, there's always a certain theme, certain conversation, certain very contextual design to the space. So for Singapore, it's no exception. The whole theme of the Singapore W is a forest. It's a bit like a glowing forest, an enchanted forest, which there's a lot to discover because the hotel is in Sentosa. Sentosa is an island in Singapore which has very rich in its history. It used to be a British fort during the wartime, and it's filled with many monkeys, cats, and creatures that's hiding in the forest. So to answer to the brief that was given to us for this project is to design sculptures, objects for the room that could help to explain this whole concept, this whole story about the forest, about discovering animals and things. So we did this sculpture, which is for the lobby. It's about 1.8 meter tall. So on one side is many pieces of mirror that is put up together, and this whole thing looks like a peacock from the lift lobby. So as you print yourself forward, you see reflection of yourself. And because the whole lobby was filled with artworks that the owner bought for the whole hotel, so we decided to use mirror to reflect all the artwork. So whatever you see on the artwork, on the peacock, is actually reflecting all the artworks around the lobby. Okay. So it's too Sorry. long. No, I forget to. Very inspiring. So sorry คือลืมขอโทษครับลืมแปลเพราะว่าฟังจนเพลินครับก็ตัวแรก the first work is ตัวแรกคือทำงานให้ W Hotel นะครับก็เป็นเรื่องของ conversation คือการสนทนาคือสร้าง space ขึ้นมาอันหนึ่งสำหรับที่จะคุยกันเรื่องการสนทนาทีนี้ไอเดียของเขาก็คือจะต้องการทำให้เกิดพื้นที่เกิดขึ้นโดยที่ว่าไม่เป็นพื้นที่ปิดคือไม่มีฝาอะไรปิดเป็นสิ่งที่เปิดแต่ว่าต้องการให้เกิดการ define พื้นที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือสร้างโครงสร้างขึ้นมาอันหนึ่งเป็นโครงสร้างค่อนข้างจะบางนะครับก็ขึ้นโมเดลขึ้นจากกระดาษนะครับขึ้นจากกระดาษแล้วก็ถึงเวลาผลิตจริงก็คือใช้เหล็กซึ่ง
อันเนี้ยจะไปโชว์ตัวแรกคือไปโชว์ที่เมืองบาเซลสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ให้ดูภาพในโรงงานก็คือเป็นการค่อนข้างการทำแล้วก็สุดท้ายตอนทำเสร็จเนี่ยก็จะต้องแพ็คใส่พื้นที่แพ็คแล้วก็ส่งไปที่สวิสอย่างง่ายๆแล้วก็ให้มันมีพื้นที่จำกัดนะครับส่วนอันที่2ก็คือเป็นตัวนกยูงที่เซนโตซานะครับก็เป็นตัว sculpture this sculpture เนี่ยในเซนโตซานะครับก็มีไอเดียมาจาก พอชมแล้วลืมเลยก็คือใช้ตัวกระจกสะท้อนนะครับมันเป็นชิ้นส่วนซึ่งเวลาที่เข้าไปยืนอยู่เนี่ยเวลมองเห็นเงาเนี่ยมันก็จะสะท้อนของรอบด้านออกมานะครับแล้วก็จะเห็นออกมาเป็นอย่างที่รูปกี้ที่โชว์ครับโอเคคิด thank you sorry Okay, so the sculpture was built by the both of us. It was laser cut, and the whole maybe I can show you the next image. The front, which is painted, it's about 52 pieces, which is painted, masked and painted by the two of us. So we were very hands-on with this project. So it's like a very bespoke piece of sculpture we did for the hotel lobby. อันนี้ก็อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมนะครับแล้วก็ตัวงานนี่ก็คือก็เพ้นทีละชิ้นขึ้นมาเลยนะครับ It's the same theme Enchanted It's the same Forest thing. Yes. So when you enter the lift the lounge area, you see this sculpture which looks like a very fat feather. So as you walk into the lift area, you realize that this piece of feather is reflective on the other side. Oh, okay. So it describes a certain dialogue that is between the front and the back of a peacock that is really narcissistic, like how you would print yourself forward to look these at. two works work together Yes. ก็คือตัวมี sculpture เนี่ยก็คือจริงๆแล้วมี2ตัวไอ้พีคอกตัวไอ้นกที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยกับรูปเนี้ยมันตั้งอยู่คนละมุมของล็อบบี้เวลาเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนกเนี่ยมันสะท้อนเงาส่วนหนึ่งของงานอีกชิ้นหนึ่งเข้ามาอยู่ในตัวมันเองนะครับซึ่งไอ้ธีมที่เขาบอกก็คือ Enchanted Forest เนี่ยก็คือตัวเซนโตซาเองเนี่ยมันเป็นพื้นที่โบราณของสิงคโปร์แล้วก็เคยเป็นป้อมปราการสมัยสงครามที่อังกฤษเคยใช้แล้วในนั้นเองก็มีสัตว์ต่างๆอยู่มีพวกลิงพวกอะไรอยู่ในนั้นด้วย And also for the rooms, we designed some small soft goods accessories, and some of the designers who stayed at the W Hotel in Bangkok, the way the hotel wants to communicate itself is about the culture here, and you see big boxing glove in the room in Bangkok W. In Singapore, we try to find the similar kind of identity that we try to create that is very Singaporean. So in the same spirit of discovering the enchanted forest, we designed the pillow to have a certain discovering design to the whole experience. โอเคก็เป็นธีมต่อเนื่องมาจากข้างล่างนะครับก็คือ Enchanted Forest ยังไม่จบตัวอันนี้ก็คือพวกหมอนเครื่องใช้ในห้องพักด้วยเนี่ยก็เก็บธีมเดียวกันขึ้นมานะครับก็มีพวกสิงสาราสัตว์ที่มาจากในป่านี่แหละนะครับเป็นสไตล์ของ W Hotel ซึ่งทุกที่เขาจะพยายามจะเล่าเรื่องของแต่ละท้องถิ่นนะครับ So this is a proof that the chair for every room. So if you enter the room, you don't really see anything there. You just covered with the green cover. So if you lift up the cover, you start to explore and you found that there's a cat that's hidden underneath. So this is what we have done for W after the whole award that was given to us. อันนี้ก็คือเป็นเก้าอี้นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเวลาที่ใช้อยู่เนี่ยตัวผ้าเนี่ยมันปิดลงมาอันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ที่แอบซ่อนอยู่ it's hidden right if people need to turn it over So these are the animals, the peacock, the monkey, the kittens, the cats are animals that you can find that is living in Sentosa Island. Yeah. ก็พวกสัตว์นี้ก็อยู่ในเซนโตซาเนี่ยแหละครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่เขามาใช้ว่ามันซ่อนอยู่ในหลังหมอนนะครับ This project is quite unusual. It's not something that we usually do, but because I think we are given the chance to interpret this part of the W brand, so we decided to do something that we could not have done anywhere else. Yeah. ก็เป็นโอกาสพิเศษที่เขาได้ทำคือเขาบอกว่ามันไม่ใช่งานปกติที่เขาทำแต่ว่าอันนี้ W Hotel เนี่ย
มันเป็นเหมือนเป็นโจทย์พิเศษเลย แล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ทำอย่างนี้ครับ So if you do want to find out more about our work, you can actually visit our website or เชิญ any one of our website. Yeah. ถ้ามากกว่านี้ก็ขอเชิญดูเว็บไซต์ได้ Anyone want to show your work? Help. Go on. Okay, I haven't really done anything international yet because I just started. I'll just show you a bit. Let's see, how do so this is Desinare. Basically, these are the probably like a rough outline of projects that I've done so far. So you see a lot of like small pieces of furniture and household items. And then one common trend that you see is that for each of my products, I try to work with a different material. Because for myself, I think since it's my own project in a way, I wanted to make it like a learning process. So I wanted to learn more about different processes and materials. โอเคก็คือบริษัท Visionary นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือเป็นพวกงานออกแบบของproduct นะครับเล็กๆหลายๆอย่างนะครับซึ่งในแต่ละอย่างเนี่ยก็คือเขาพยายามจะโชว์ให้ดูว่าเขาพยายามจะใช้วัสดุที่แตกต่างกันเนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยเขาอยากจะมีประสบการณ์ในการทดลองแล้วก็ดู process ในการทำงานที่ในวัสดุที่แตกต่างกันออกไปนะครับ So this is just probably like an introduction about what Desinare means. So many people wonder what is this word, and basically Desinare is a word I found in a book. And Today, Macau International Youth Fair and Macau International House Fair 2014 will open until April 3. Thank you. お客様にご来場しています。ようこそ BTBH2014 年へ。会場時間は朝10時から午後11時まででございます。この度はご来場誠にありがとうございました。Yeah, Yeah. it's done. Okay. So just to sum it up, Desinare is actually a Latin word and it means to stop and reflect. So I find that the way I design is very similar to what this word describes. So that's why I decided to call the studio Desinare. ก็ Dictionary ก็คือเป็นศัพท์ภาษาลาตินนะครับซึ่งแปลว่าหยุดแล้วก็ stop and Reflect, reflect ก็คือหยุดแล้วก็ลองย้อนมองดูตัวเองว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ Okay, so I started our first exposure was in Tokyo in 2012 at Design Tide. So these are just some pictures of the exhibition. So I only showed my furniture pieces at that time, so which was a table and a rocking chair. ก็ไปเริ่มโชว์นะครับเริ่มต้นของออฟฟิศนี่ก็คือไปร่วมงานดีไซน์ไทยที่โตเกียวนะครับแล้วก็เอาตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไปโชว์ So actually one common theme that you see in my work so far in the current collection is you find a lot of inspiration from paper pleating. And I started with paper pleating because when I was an intern, I interned with a Japanese designer. And we went to Maison. And at Maison, she asked me to, my job was to actually design a paper pleated wallpaper for her booth. So that got me really interested in this whole thing about paper pleating. ครับก็ธีมสำคัญที่เขาใช้อยู่นะครับก็เรียกว่า paper pleating นะครับก็คือการเรียกว่าจับจีบรอยยับของกระดาษเนี่ยนะครับก็สิ่งที่เขาได้มาเริ่มต้นมาเป็นอินสปิเรชันก็คือตัวเขาเคยทำงานกับดีไซเนอร์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพับกระดาษเนี่ยเกิดขึ้นก็เลยได้ความสนใจก็เลยค่อยๆศึกษาในสิ่งนี้นะครับ So then I actually worked with some fashion designers. So with this label called Stolen, I did the same thing where she wanted me to do a backdrop for
her space in Blueprint event. ครับก็ทำงานกับดีไซเนอร์แฟชั่นแบรนด์นะครับชื่อ Stolen นะครับแล้วก็ได้ลองทำเนี่ยนะครับลองดูไอ้ที่ผนังด้านหลังนั่นนะครับก็เป็นพับเหมือนกัน Yeah, so I've been doing several work for her, doing like some visual merchandise. The way she had this on the window display. Yeah. ครับก็ได้เนี่ยก็ช่วยทำเรื่องของ visual merchandise นะครับแล้วก็ดิสเพลย์ต่างๆของ Stolen เนี่ยนะครับ And then we also explored this a bit further in her new collection. Her photo, in a sense, like her photo shoots, we try to incorporate something 3D with her photographs of her collection. So these are some photos of it. ก็ลองอะไรมากกว่านั้นก็คือลองเข้าไปตั้งแต่เรื่องของร่วมงานตั้งแต่เรื่องของการคิดเรื่องการถ่ายรูปของแฟชั่นเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะเอาไอ้ตัว printing นี่เข้าไปใช้กับตั้งแต่การถ่ายแฟชั่นเลยครับ So actually, with the paper pleating, I decided to push it a bit further to explore a different material. So that's when I started developing the monolith side table, which is actually a metal sheet folded side table. ก็ทดลองวัสดุใหม่ครับก็คือใช้เรื่องที่ของ printing เนี่ยแหละมาแต่ว่าลองทำเป็นโต๊ะโดยที่ใช้เหล็กนะครับเป็นโต๊ะที่ทำจากเหล็กแล้วก็ใช้เหล็กพับเอานะครับ Yeah, so this table, and then I felt that okay, this is a shot of my old studio. Yeah. ก็รูปสตูดิโอของเขาครับ So I thought like translating paper to sheet metal was a very obvious translation. So I wanted to explore a material that you would not really associate with paper at all. So I started looking at cement. Yeah. ก็ตอนที่ทำจากกระดาษไปเป็นเหล็กเนี่ยมันแบบเป็นการแปลตรงๆคือมันเป็นแผ่นเหมือนกันทีนี้เขาเลยอยากลองของใหม่ๆก็คือที่มันแบบไม่ตรงเป๊ะเหมือนเดิมเนี่ยจากกระดาษคราวนี้เขาเลยลองทำงานกับซีเมนต์ดูดิว่าจะออกมาเป็นยังไง Yeah. So this was actually the silicon mold that I cast my paperweights. The end result, that's the paperweight. So the reason why I used concrete was I felt that when we talk about material exploration, given that the resources that we have in Singapore is very limited, I thought, what if we could just innovate like materials that we have, that very, very common materials that are around us. So I thought that, concrete, the perception of it is something very, you associate with construction and something that you just pass by every day. So I wanted to mix that up with the intricacy of like paper folding. So it's like two things that are so far from each other, but I wanted to bring them together. Yeah. ก็ที่เลือกคอนกรีตมาใช้เนี่ยเพราะว่าคิดว่าในสิงคโปร์เองเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีทรัพยากรค่อนข้างจำกัดแล้วก็คอนกรีตก็เป็นสิ่งที่เขาพบเห็นได้ทั่วไปทุกๆวันนะครับแล้วก็การนำคอนกรีตมาใช้เนี่ยกับเอฟเฟกต์ที่มันคล้ายๆกับกระดาษเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจดูไม่ใช่สิ่งที่ปกติจะทำกันนะครับ So as an extension of the concrete paperweights, I looked back into metal, and this was actually a paperweight as well, but you can spin it. So I wanted a bit more to make it a bit more fun. โอเคก็เมื่อกี้นี้ผมลืมพูดว่ามันคือตัวที่ทับกระดาษนะครับ paperweight ก็คือที่ทับกระดาษแล้วก็อันนี้ก็คือพัฒนาไปขั้นหนึ่งลองดูว่าการทำที่ทับกระดาษเนี่ยให้มันเล่นได้เนี่ยอันนี้คือ you can spin it right Yeah, you can อันนี้คือก็สามารถทำให้มันหมุนได้นะเหมือนลูกข่างเนี่ยมันก็สนุกดี Yeah, so this was actually this was not made in Singapore. I went to Japan last year and I met the guys from Nozaku. So Nozaku is a company that does metal casting, and they've been around for hundreds of years. So it was really interesting to work with these guys because I started to learn more about this process. They did this by sand casting. So I think it was a very great experience for this project. Yeah. โอเคก็อันนี้ก็คือไปทำงานร่วมกับโนซากุเป็นบริษัทโนซากุนะฮะเป็นบริษัทที่ทำหล่อโลหะของญี่ปุ่นซึ่งอายุหลายร้อยปีนะครับแล้วก็คิดว่ามันก็สนุกดี And then I wanted to move away from paper pleating, but
somehow, once it starts to get a bit of attention, and people keep bringing me back. So actually, Gohart Jewelry, this local jewelry company in Singapore, they approached me to do like an installation for their new store. So this is where like we did all this in the studio. So we had a very short time to do this. We had to do this in like 2 weeks. So literally 2 weeks, I did nothing else but full paper. Yeah. ก็อันนี้ก็คือบริษัทโคฮาร์ดจิวเวลรี่ก็เป็นบริษัทขายร้านเป็นร้าน is a store right Yeah, it's a store. เป็นร้านขายจิวเวลรี่ที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็อยากจะให้ทางเนี้ยลองออกแบบตัว is a display in a Yeah, it's called their visual merchandise. เป็น visual merchandise ส่วนหนึ่งของร้านนะครับก็ใช้เวลา 2 weeks ใช้เวลา2 อาทิตย์เท่านั้นในการทำแล้วก็บอกว่าไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากพับกระดาษอยู่2 อาทิตย์ Yeah, so actually from this project, I decided to turn this into a product. And it's a bit dark here, but it's actually this is a quite phrase. It's a paper vase. So when I started the paper folding, it was inspired by the Victorian crafts that they had. Yeah. So this was we explored this paper which we found. It's actually a composite of potato starch, and when you touch it, actually it has a texture of potato skins. So I thought that was very interesting to explore. ก็ต่อยอดจากโปรเจกต์เมื่อกี้เนี้ยก็คือเขาก็ลองคิดว่าถ้าทำมาเป็นโปรดักต์จะเป็นยังไงนี่ก็ลองเอามาทำเป็นแจกันนะครับโดยที่ใช้กระดาษเนี่ยเป็นวัสดุที่ทำจากpotato starch ก็คือจากแป้งมันฝรั่งนะครับเอามาทำเป็นกระดาษเพราะฉะนั้นเวลาที่จับเนี่ยก็จะรู้สึกถึง is a kind of dusty when you touch it right ก็คือจะรู้สึกแบบเป็นผงฝุ่นๆหน่อยเวลาจับ Yeah, I think that's it. Yeah, nice. that's it. Great, thank you. Okay, thank you. No? Okay. มีคำถามไหมครับ Hello. Hi. Yeah. Yeah. I just have I'm curious to know because this is also a question that I ask myself. I mean, most of the time. Do you feel the need to express your identities as Singaporean designers? I mean, by the way you design your products, and also, so if so, how do you do it? And if not, why do you think it's not necessary? แปลคำถามก่อนแล้วกันนะครับว่ารู้สึกไหมว่าต้องแบบแสดงความเป็นตัวของตัวเองอยู่ในงานถ้ามีคืออะไรถ้าไม่มีแล้วเป็นยังไง I think it's the answer is not a firm yes or no, and I think if you look at Singaporean design, or versus Japanese design or Scandinavian design. Japanese design and Scandinavian design, for example, is built on a very long history. So that gives it identity. If you look at the design that is by a Japanese, you know this is done by the Japanese because you know the kind of the spirit that was put into the design. So that is genuine. So for our case, I'm not sure if I can represent everyone, but I feel there isn't a very strong need to create your identity, to worry about if I want to design something and someone's going to identify it, whether is it a Singaporean design or it doesn't feel like it. I feel it's not important because whatever you are doing concurrently, the past or the present or what you're going to do in the future, these are already actions or a reason. Eventually, maybe many years down the road, identity could be created through the culture of the country, through all the work that has been done by the designer, through all the buildings that has been built in Singapore, and I think that is when true identity could be
born. Your answer in the Singaporean level. How about on your own, maybe your own personal identity? Do you think you need to express? I think it's the same. Mm. Yeah, if you look at it from a very large picture, when you shrink it down as a design studio, I think it's the same. Yeah, because you communicate your identity through your work and through your philosophy. You may not have a very strong philosophy as a young studio, but it's through the constant work, through the constant engagement with your client, with people, anything at all, that you create your own identity. โอเคก็คำตอบคือเขาบอกว่าคงตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ได้แต่ไม่ได้เต็มปากนะอย่างเขายกตัวอย่างในเคสของสแกนดิเนเวียนหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ย identity ของทั้งสองอันนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันสะสมขึ้นมามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบตีดนิ้วแล้วเกิดขึ้นมามันคือสิ่งที่ทำซ้ำๆจนเกิดกลายเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะภาพรวมเพราะฉะนั้นในฐานะของดีไซเนอร์สิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในคอนเซิร์นของเขาว่าเขาจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นแต่มันจะเกิดขึ้นเองต่อเมื่อมันเกิดการสั่งสมการบ่มเพาะเวลาที่จากผลงานที่เขาทำนะครับแล้วก็ผมก็ถามต่อในเรื่องว่าท่านอันนี้ไม่ตอบในฐานะของแบบสไตล์ของประเทศอะแต่ถ้าตอบในฐานะของตัวเองของแต่ละสตูดิโอเนี่ยจะตอบมันเขาก็ยังคงตอบแบบเดิมก็คือคิดว่าเมื่อทำงานซ้ำๆไปเรื่อยมันจะค่อยๆบิวขึ้นมาเองมันไม่ได้สร้างขึ้นมาได้ด้วยแบบว่าตั้งใจจะทำแล้วจะมานะครับ I just want to add that I was listening to your talk yesterday, and one of the things that you said really kept me thinking about how design is generally a lot of the definitions are Eurocentric. It comes from Europe, it comes from maybe America, and that as Asian designers we should sort of question and sort of redefine it in our own terms. And I think that's something that we also feel very strongly about. Perhaps what makes it a bit easier for Singapore as compared to say Philippines is that we don't really have such a strong tradition to sort of break free. In fact, we don't have a very strong identity in that sense because we're so mixed. There's so many different races, rituals, traditions. There isn't one defining one. So in that sense, it's much easier for us to create new definitions without having to say we're breaking free from something that's old. Yeah. ก็คือเขาเทียบกับดีไซเนอร์เมื่อวานนี้นะครับคือคนถามเนี่ยก็คือเป็นฟิลิปปินส์เขาก็บอกว่าในฐานะที่เป็นสิงคโปร์เนี่ยเขาคิดว่ามันง่ายกว่าในฐานะที่ประเทศเขาเนี่ยมันเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหม่ไม่ได้มีวัฒนธรรมหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบของที่มันแรงมาตั้งแต่แรกแล้วก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการรวมของวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาด้วยกันนั้นเวลาพูดถึงของที่มันมีแบบดีไซน์เนี่ยมันมักจะพูดย้อนไปถึงเรื่องของยุโรปเรื่องของอเมริกามากกว่านี่พอมาเป็นของใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะหาง่ายถ้าเกิดอยากจะทำขึ้นมาเนี่ยมันง่ายกว่านะครับ Well, I'm just gonna add on a bit more. I had a chance to visit Soraya Nagi's museum in Kanazawa. It's beautifully done. All his past work, and then he has he actually has a few philosophy, a few quotes, and one of the quotes actually got me thinking. And it says, "True design is born, not to be created." So actually, I think. Well, of course, I think in Singapore we have so many races and so many culture, and we don't have one culture that could mold us or has even mold us at all. But I guess in some way we are quite fortunate that we have the freedom to express and to interpret design in the way that we think that we are honest and we are comfortable with. So in many ways this is one probably makes us a big difference. Maybe not such a strong Singapore identity, but at least
it's a work that is more refreshing and exciting at the same time. Yeah, that's it. ก็ไปมิวเซียมที่คานาซาวะนะครับแล้วก็ไปเจอโค้ดอันหนึ่งTrue Design is born Yeah, true design is born, not being created. Yeah. โอเคก็it's quite hard to True Design is born ก็คือตัวงานออกแบบแท้ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นไม่ได้ตั้งใจถูกสร้างขึ้นนะมันเกิดขึ้นมาเองนะครับก็คิดว่าอันนี้มันเป็นโค้ดสำคัญที่อินสปายเขานะครับสำหรับสิงคโปร์เองเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นการรวมกันของวัฒนธรรมหลายๆอย่างซึ่งไม่ได้มีอันไหนอันหนึ่งเนี่ยโดดขึ้นมามากกว่าอันใดอันหนึ่งเพราะนั้นมันก็จะต้องนั่นแหละมันจะกลับไปสะท้อนคำที่เขาโค้ดมาเนี่ยเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวมันก็คือมันจะต้องเกิดขึ้นมานะครับจากการที่มันสั่งสมของมันขึ้นมานะครับแล้วก็เกิดเขาคิดว่ามันง่ายกว่าที่จะคือบอกว่ามันค่อนข้างใหม่เพราะนั้นมันจะเกิดขึ้นง่ายกว่านะครับ I think to add on further. Actually, I don't really know what makes up an identity. Is it our thumbprint, my name, where I'm from, the food that I eat? But to me, it makes sense if I'm to create something or to design something, I grab my resources from around me. And if the resources around me fail to realize the vision that I have for the project, then I have to grab the resources from a bit of a distance away, but still around me. And if that fails, I have to go even further. I think perhaps like Japanese, they do it really well because they want to realize something and they grab from their resources around them. And through time, this created an identity that's so strong. And it arises because of production and materials from around them. I think the same is for Thailand and for Indonesia, for Philippines. You grab your resources around you, and over time, those material resources, the people that helped you, and the production technique, it created the projects. And over time, that becomes an identity. So if that is true about identity, then as a Singaporean, I am already grabbing my resources around me. Maybe they are not strong enough. โอเคก็ยกตัวอย่างการทำงานของเขาเองครับว่าในการออกแบบอย่างอะไรอย่างหนึ่งเขาเนี่ยคือเขาก็จะมองหาทรัพยากรรอบๆตัวเขาก่อนเมื่อเริ่มต้นมาถ้าทำแล้วเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จเขาก็จะลองมองหาทรัพยากรที่ไกลออกไปก่อนไกลออกไปอีกขั้นหนึ่งถ้ายังไม่สำเร็จอีกมันก็ไกลออกไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งพอเขาคิดได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าในการที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมี identity ชัดเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นทำเนี่ยแล้วก็ทรัพยากรรอบตัวที่เขามีเขาหยิบมาใช้ต่างๆเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเขาหมดเลยรวมถึงไม่รวมถึงพวกวัตถุดิบวิธีการผลิตและก็อื่นๆต่างๆเนี่ยซึ่งในการเนี้ยทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์เป็นลักษณะประจำชาติที่ทำให้มันเกิด identity เพราะฉะนั้นคำว่า identity สำหรับเขาเองเนี่ยมันก็คือ resource ทรัพยากรที่อยู่รอบๆตัวแล้วก็การนำมาใช้นี่แหละที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น But having said that we don't try to force an identity. We do think about that, which is important. Like for example, we were exhibiting some works in Milan, in Europe. There are people who came to us and asked, "Are you from Japan? Are you from Scandinavia? Chinese living in Scandinavia? Are you from somewhere? And are you from China? Are you from anywhere else that is not Singapore?" So we don't find offending, but it kind of reached a very obvious conclusion to us that no, we are nothing. we are not strong in how we will want to speak to the world or to our audience. And at a certain point of time, it does worry me that eventually people may think that Singaporeans are just copying from here and there, from the Europe kind of identity, the Japanese. After a while, we accept that our resources may not be just around us, a bus right away, a car right away. It may be a plane right away.
yeah, which is somewhere else. But at the moment, I don't think it matters so much to us because I guess we need to keep moving on in designing for whether is it a client or whether is it a conceptual project that is self-initiative, to really think what is appropriate for that particular project. I think for in this case, that is how we look at it, in our practice. ก็คือเขาก็พยายามบอกว่ามันไม่อยากจะฟอร์สก็คือไม่อยากจะดันจะให้เกิด identity อ่ะแต่ว่าวิธีการที่เกิดมันเกิดขึ้นเองนั้นเขายกตัวอย่างว่าตัวเขาเองเนี่ยไปโชว์งานที่มิลานเนี่ยคนมาดูงานก็มีคนมาถามเขาว่าอันเนี้ยมันเป็นงานแบบสแกนดิเนเวียนเหรอเป็นงานจากญี่ปุ่นเหรอเขาก็คือคนฟังอาจจะคิดว่านี่มันเป็นการที่แบบไปดูถูกหรืออะไรเปล่าเขาบอกว่าจริงแล้วเขาไม่รู้สึกอะไรเพราะเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขายอมรับสิ่งนี้ว่าตัวเขาเองอ่ะมันไม่ได้มี identity ที่ชัดเจนก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกว่าเขาก็ดูของรอบตัวที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้เพราะนั้นเราต้องยอมรับในสิ่งนี้แล้วก็ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็มันก็จะสร้างตัว identity ขึ้นมานะครับ Thank you. Any question? Any more question? Do you need more question? มาเลย Yeah, I think you are strong enough in terms of politics, government, and economics. So I think how about nowadays your government support design activities, design business for young designer like you or not? And how about this time you come to exhibit and collaborate with the Thai government? How about this exhibition? Okay, 2 questions. Anon, you just want money. I'm the lobbyist from Singaporean government. Okay. Can you repeat the first question again? We have the video record. You can turn off. ถามวิธีคำถามแรกคือคำถามแรกคืออะไรนะครับ Your government support you or not, or for some the international exhibitions? Yeah. Yeah, so there are government grants helping a lot of companies to adopt design services. So that's the good thing. But of course, there are challenges for designers because ultimately you would have some clients who are taking on your design service because they are not paying anything. And so what does that mean? Design cost nothing to them. And would they value design after that project? So for a lot of us, we would define success only if this same client would approach us a second time without the grant to work again. And that for us is a success because you're not just having a design project, you're not just getting paid, of course, by the government, but you have also managed to educate a client about what design is because design is very young in Singapore. And so every project we do is an education. Yeah. ก็รัฐบาลก็ช่วยจ่ายให้สำหรับบางอย่างนะครับแต่ว่าจริงในมุมมองเขาคิดว่าจริงๆต้องทำ เพราะว่าต้องออกแบบเพราะว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่จะทำให้มันมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการออกแบบนะครับไม่งั้นก็ทุกอย่างก็กลายเป็นของฟรีไม่มีใครเห็นคุณค่านะครับ And now you have to change your citizen, man, in order to get a grant. Well, the Singapore government and Singapore Design Councils and also other associations, they have been very, very supportive. Most designers who had the opportunity to exhibit overseas, like in Milan or in Cologne or in Japan, there are schemes for them to apply, and but even those schemes, the designers themselves still has to pay something, just a little fees, but it allows them or allows us, because
I guess we are all also part of the schemes that allow us to to have the opportunity to show in such a prestigious platform which we could never dream of. So yes, they have been very, very supportive, and also recently for this new project of Industry Plus, which I'm working with Yoichi Nakamuta, who is a very influential curator. The design council has been very, very supportive, and we managed to produce all the prototypes and get things going with the support. Otherwise, it's going to be a struggle. But that's a kind of support and how serious they take design as so. Yeah. Just to answer to your question. ก็บอกว่าสภาเรียกดีไซน์คาวซิลสภาการออกแบบของสิงคโปร์นี่ก็จริงจังมากนะครับในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับก็สามารถที่จะผลักดันนะครับแล้วก็ช่วยนักออกแบบเนี่ยให้ทำงานออกมาได้สำเร็จนะครับอย่างเรื่องของการช่วยทำโปรโตไทป์นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายที่รัฐบาลเขาตั้งใจทำนะครับNext question, the second part. I have something to ask that it seems like it is a good opportunity that we all like Asian community, Asian design community come together and meet up, and it seems like all of you is outstanding that have a good chance to work with a standard client. What else that you want to share to new generations that what else that we need to prepare for a global opportunity that may be coming? That's ก็ได้คิดว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะเตรียมรับกับการโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในโลกนะครับหรือว่าระดับโลก Well, that's a good question actually. I think being Asian, true Asians, that's very important. Our surrounding, our everyday lives, what we use, what we see, the smell, the touch, everything around us in Asia. I think that's very important. Just be Asian. That's การเป็นเอเชียเนี่ยสำคัญมากนะครับคือทั้งทุกเรื่องเลยเรื่องสัมผัสเรื่องอะไรนะมีเรื่องอะไรนะเมื่อกี้นี้ทั้งกลิ่นทั้งสัมผัสทั้งประสาทสัมผัสทั้งหมดแหละนั่นแหละสำคัญมากเป็นเอเชีย I think for newer designers or fresh designers, it's always important to not to give up, to actually just go ahead, even though there's you face a lot of challenges or problems. Because in design there will always be a lot of lows, I would say, but when they are highs, you get a very good feeling. So it's always, I think it's important not to lose the fire in your heart and to keep on going, because I think eventually through your hard work you will eventually get success. Yeah. ก็บอกว่าอย่าเพิ่งหมดไฟแล้วก็อย่ายอมแพ้ง่ายๆนะครับก็พยายามทำต่อไปสู้ต่อไปแล้วก็รู้ว่ามันมีช่วงแบบตกต่ำเนี่ยก็มากแต่ว่าตอนที่มันช่วงที่มันดีเนี่ยมันรู้สึกดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นจงสู้ต่อไปอย่าเพิ่งหมดไฟในหัวใจของนักผม Alright. Yeah.
Okay. I think that will be all. Well, thank you very much for joining Thank you. us for the talk. ขอบคุณเลยครับขอบคุณมากครับ